Ya, Jack, cia. Cia, Jack, terus. Ayo, cia. Cia, Jack. Terus, Jack. Sadiki le. Cia. Ya, pelan-pelan, pelan-pelan. Iya, pelan-pelan. Awas, talewat. Stop, stop, stop. Pas. Selamat pagi. Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu. Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Salam sehat. Tabea. Selamat pagi, Utu. Selamat pagi juga, Tin. Selamat pagi semua pendengar dan penonton. Anak-anak bilang, "Selamat pagi semua." Selamat bauni, badengar acara Baober. Acara Baober. Baku dapa lagi di hari ini, tepatnya di hari Rabu. Rabu, so tanggal 7, kang. Tanggal 7 Mei 2025. Dorang kalau bilang tanggal 7, cangkul Madura. Tujuh kote itu. Kadera tabobale, ampa kote itu. Aduh, memang. Ingus malele, 11. Mara-mara dia. Mara-mara dia. Ya, 30 kote. Oke, cuaca saat ini cerah, secerah hati perasaan cintaku kepada semua pendengar dan penonton acara Baober yang saat ini, apa kabar, do, eh? Ada sehat-sehat. Bahagia-bahagia atau nda? Senang-senang atau nyanda? Pasti kalau cuaca bagini, Tin, cerah. Pengaruh dang. Pengaruh jo. Iya, paling sehat-sehat, tatawa-tawa, senyum-senyum. Kalau ada orang kemarin bilang, kalau cuaca panas, dong pe hati dan perasaan, pikiran panas, kata. Mendidih di hati. Apalagi ada orang tergantung cuaca, itu, no? Dong bilang tergantung cuaca kwa. Kalau mo lia pa depe kalakuan, tergantung cuaca. Dia bilang, "Kiapa dia marah-marah?" Tau-tau kok jam 12 siang, tau-tau panas-panas kok. Panas-panas. Ngana mo pancing-pancing. Ngana kira kita mujair. Iya, ngana kira dia ikang nila. Pagi-pagi setuju tu senyum. Mana senyumnya? Ada yang masih muka marah. Iya. Jang marah-marah. Salalu marah tu susah skali mo tatawa. Ngoni pe muka kasiang, masih umur, masih fruk, semua muka lat ngoni. Itu, no. Cang ngoni sama deng tade Utu. Iya. So lansia tong dua, tong dua pe umur so lat, mar torang pe muka masih fruk. Torang dua le tergantung tanggal. Masa tong dua hari-hari bagini, nyanda pengaruh dia mo tanggal muda, tua, tanggal tenga ka tanggal akhir. Dorang bilang, "Nyanda ngaruh." Nyanda, biasa jo. Biasa jo. So pernah le, yang penting sama mo terlewati. Betul. Pagi-pagi bersyukur, terima kasih. Iya, tuh coba. Kalau waktu malam-malam ada bersungut-sungut, ini pagi-pagi. Pagi berterima kasih. Roba itu perasaan. Ngana bersungut-sungut, kong kurang kage ngana bangun kamari su saki. Karena apa? Terlalu banyak bersungut-sungut, pikiran so kacau. So kacau. Mar kalau ngana bangun so senang, bersukacita, bersyukur, berdoa, so baca firman, ya sudah. Berarti sudah, torang so serahkan pa Tuhan. Tuhan, semua tugas, pekerjaan, kehidupan, semua serahkan pa Tuhan di sepanjang hari ini. Amin, betul. Paling kalau dari malam ada baku feyem deng pe meitua deng peitua, pe dengar Baober jo, langsung baku haga, baku lirik, masih ujung mata ada balia, kong iko senyum. Iya tuh. Pe meitua. Kong, meitua, kapa ngana tatawa pake senyum pa kita? Ih, nyanda, itu ada dengar Baober. Iya. Paling peitua bilang, "Ngana do so lebe manis." Beking akang dang kemari kopi. Sudah, aman. Sudah, baku bae. Sudah, baku marah. Biar dang mama le kata. Biar meitua le da bawa feto, mar tetap pigi. Tetap pigi. Oh, dia pura marah. Eh, coba pura, apa, baku sedu pegang depe tangan, cie, iko tatawa. Ah, iya, pe bilang sana, "Aduh, Pa, ini gula do cuma kurang for ngana." Paling papa bilang, "Berbage dua jo." Cie. Ah, sadap bagitu. Ah, lia di satu baru maso, senyum terus dia. Biar baku-baku, biar jo cuma dong bilang hidup pas-pasan, mar ada bahagia, baku-baku sayang. Daripada ngana berkelimpahan mar bakalae terus. Iya, betul. Di rumah nda ada sukacita, nda ada damai. Dorang ja bilang, dorang ja bilang, Tin, asal jo ngoni dua bicara. Coba ngoni coba. Ya sudah le, so pernah le. Coba dari malam ada baku film. Sekarang dengar Baober kong iko torang da bilang. Ubur-ubur ikang lele, so pernah le. Mar jangan sampe koma nasi so jadi bubur le. Torang kan tu pagi-pagi so musti ciptakan itu kebahagiaan. Torang musti aja tu penonton, pendengar, supaya jangan terlalu bersedih. Iya. Jangan bersedih, darah manis. Iya. Aku bersedia menolongmu. Iya. Kecantikanmu ada di dasar laut. Rumput laut bernilai tinggi. Kecantikanmu ada di dasar laut, mudung jo ke sana. Mudung jo, dijaga oleh hiu dan ikan paus. Iya, so tatawa tu ada orang to. Iya, betul. Jangan usah marah-marah, nda ada guna samua tu marah-marah. Nanti ngoni abis badengar Baober kurang terserah pa ngoni. Ngoni marah ulang terserah jo. Yang penting tiap pagi torang bilang bahagia, senang, ciptakan suasana aman, nyaman di dalam hati, pikiran, dalam keluarga, di suasana ngana pe tempat tugas, begitu. Iyo. Dari, dorang bilang, dari lingkungan terkecil dia itu keluar. Iyo, betul. Kalau ngana so bahagia, ciptakan kebahagiaan di keluarga, di luar ngana akan menciptakan yang sama. Iyo, pasti. Jadi jangan dang torang mo cari-cari hal, to. Torang mo biking-biking tu suasana nyanda bagus. Nyanda usah lah. Pokoknya biking pa torang pe diri ini, orang suka kalu baku dapa deng torang. Orang suka kalu da dudu deng torang. Sama deng tu tanta dia bilang, "Aduh, pagi-pagi do so mandi, so wangi, so cantik, so abis ba-makeup. Kong mo biking apa?" Ya, terserah Anda. Terserah. Ngana mo ba-live boleh. Iya, mo ba-live. Siaran langsung. Aduh, aduh, kita pe makeup ini do, pe apa, kinclong, kinclong skali. Makanya nda apa-apa. Biar jo, nyanda apa-apa. Ciptakan kebahagiaan. Jangan ngana paitua pigi ngana pake daster, sampe dia pulang ngana masih pake daster. Iya. Kong ada so menjai spanggal. Oh, so tarobe le. Jadi, kalu paitua so mo pulang, mandi. Mandi, kong babersih-bersih, supaya dia pulang so lala, dia lia idung so harum. So harum. So harum do ta pe maitua. Jangan dia pulang masih di dapur, masih da pake daster. Kong bawa feto le. Bawa feto. Waktu dia pigi bawa bawang merah, dia pulang bawa bawang putih. Kalu dia kurang mo tanya, "Tempo apa dang ngana bawa goraka?" Ka blakang dia bilang bagini, "Ngana do so mo bawa rampa-rampa campur." Aduh, baku sedu katu, kang. Harus baku sedu pagi-pagi. Iya. Jadi, semua selamat pagi. Iya, to? Pagi. Yang so sementara, apa, di rumah sibuk-sibuk, yang ada di rumah tangga, to? Nya, walaupun dia babadengar di rumahnya nak datang. Iya, rumah makan, rumah kopi, di rumah sakit. Jangan lupa minum obat, semoga cepat baik. Hati yang gembira adalah obat. Di rumah-rumah tahanan. Rumah tahanan juga, selamat pagi. Selamat pagi. Kemarin dorang da badialog di, apa, di Lapas Tondano. Da berjalan dengan baik. Iya, berjalan dengan baik, lancar. Lancar, aman-aman. Aman-aman. Kong torang mo salam juga untuk torang pe sudara-sudara disabilitas. Disabilitas. Baru torang pe lansia. Oma, oma, opa, opa. Tanta, tanta, om, om. Nyong, nyong, deng nona, nona. Deng tong pe ade-ade samua. Yes, yes, yes. Selamat pagi. Dong bilang enjoy. Oh, iyo to. Senang-senang. Ada yang manangis mo pi skola, jangan manangis-manangis. Iyo, berarti nyanda pinter, cengeng berarti. Lengkali le kwa, de pe mama tau-tau anak manangis, dia tambah pukul. Dia cubit. Bagaimana tu anak mo badiang? So saki. Torang mo salam torang pe pemerintah, Utu. Dari pusat, Pak Presiden, Wakil Presiden. Iya. Selamat pagi, salam sehat. Semoga diberkati di dalam tugas pekerjaan bersama keluarga. Ya, toh? Betul. Di torang pe pendengar-pendengar, tidak menutup kemungkinan dorang juga dapat badengar. Iya. Torang pe anggota Kabinet Merah Putih, pembantu-pembantu presiden, para menteri, anggota DPR, MPR, DPD. Samua, samua. Samua. Semoga sehat-sehat. Torang musti doakan pa dorang, lantaran torang pe pimpinan daerah deng torang pe pimpinan-pimpinan juga. Semangat, semangat pagi. Ya. Semoga sehat-sehat menjalankan tugas, toh? Amin. Menjalankan tugas dengan penuh tanggung jawab. Tanggung jawab. Torang jang lupa torang pe pemerintah yang ada di daerah. Iya. Di provinsi. Provinsi Sulawesi Utara khususnya. Gubernur, wakil gubernur. Semoga diberkati. Amin. Diberikan sehat-sehat terus, toh? Iya. Sampe katu di torang pe di kabupaten. Iyo, di kota juga, torang pe wali kota, wakil wali kota. Bupati dan wakil bupati, di kecamatan, ibu deng bapak camat, kelurahan, sampe di lingkungan-lingkungan. Samua, samua. Kapala, torang pe pemerintah, toh? Torang harus sebagai masyarakat wajib mendoakan tong pe pemerintah. Iya, betul. Supaya dorang dapat menjalankan dong pe tugas dengan baik. Dengan baik. Baru torang mo salam juga untuk torang pe anggota TNI Polri. TNI Polri, TNI Angkatan Darat, Laut, Udara, dan Kepolisian. Iya. Selamat pagi. Selamat pagi. Siap, siap, 86. Dong bilang selalu torang do ka blakang. Oh, dorang menjaga keamanan. Menjaga keamanan. Bagaimana? So, justru torang bilang ka blakang, mar dorang yang ada terdepan. Iya, dorang di garda terdepan. Iyo, betul. Torang pe tokoh-tokoh agama. Tokoh-tokoh masyarakat. Pegawai-pegawai ASN, BUMN, pegawai swasta. Ya. Buruh, pedagang, sopir, nelayan, guru-guru, dokter-dokter, nurse, perawat, petani, kusir bendi, kusir bentor. Jang lupa le kata yang da badengar di puskesmas, puskesmas, di sekolah-sekolah, di kampus-kampus. Jadi karena mo cumu dong bilang torang dang. Torang dang. Aduh, pe panjang do tong dua pe syafaat do e. Samua ngoni mo suru cumu do e, kang. Torang mo salam juga yang di sementara dalam perjalanan. Perjalanan. Di kendaraan, hati-hati di jalan. Di oto, di pasar-pasar. Di kobong-kobong juga. Di terminal-terminal. Di SPBU, SPBU. Iya. Di bengkel-bengkel lagi. Selamat pagi semua. Iyo, di kapal-kapal utu jangan lupa. Rakit, rompon, di parau. Kalau torang nak bilang, dorang mo WA torang, ngoni nak cumu. Apalagi katu kalau di parau, di rakit, rompon, dorang cuma modal kata putar radio. Iyo, itu. Dorang kata ja bilang bagitu. Iya, semoga lebih banyak pendapatan. Lebih banyak pendapatan. Semoga hari ini ada banyak pendapatan. Banyak pendapatan semua. Dorang bilang, dorang mo kase ikang pa tadi utu, mar nak pigi-pigi di Bitung. Nanti jo. Kalau boleh mo titip, titip jo. Iya toh? Kalau boleh mo titip, titip jo. Ah, ini mo bilang kote, torang pe, apa dorang bilang apa? Torang pe topik utama. Oh, iyo, kang. Musti bilang dulu, dorang katu ada bilang dang. Tin deng Utu, coba ko bilang lebe topik utama, supaya torang semua persiapkan torang pe pertanyaan, torang pe komentar. Apa dang torang pe topik hari ini? Torang pe topik utama hari ini tentang pelaksanaan ujian akhir sekolah, Tin. Jadi pelaksanaan ujian akhir sekolah. Iya. Kan sekarang ada yang so kelar, SMA so selesai, so dengar, so ada pengumuman. Pengumuman. Baru ada SMP. SD, SMP masih sementara. Iya. Jadi sabantar, torang pe topik utama adalah pelaksanaan ujian akhir sekolah. Supaya ngoni so siap, ngoni mo kase saran, komentar, masukan, apakah ngoni ada anak-anak sto yang baru selesai dan rencana akan ke kuliah, mustinya SMA, rencana mo maso SMA ini, SMP ini, to? Bagitu, so punya rencana. Ada mungkin juga ada ngoni pe anak-anak yang masih sementara menjalankan ujian akhir di SD atau di SMP. Bagimana dia pe suka duka? Bilang kok kamari, jangan cuman ja bilang selamat pagi. Memang ini kok so malam, so. Mari kita mo bilang kemarin, ada pertemuan di ruang Bupati Minahasa Selatan. Ah, Minsel. Ada apa? Kemenduk Bangga BKKBN Perwakilan Sulut, Ibu Jenny Winokan, bersama tim dengan apa, Bupati, dengan semua deng pe yang hadir semua asisten di apa, bidang pemerintah, asisten satu bidang pemerintahan. Oh, da bikin pertemuan dorang. Dorang ada pertemuan kata, ayo ada bicara-bicara soal apa dorang di sana to. Iya. Jadi dorang pe rencana apa dong pe pertemuan ini Utu, apa, untuk membahas pelaksanaan program Bangga Kencana di Kabupaten Minahasa Selatan. Bangga Kencana itu yang Bangga Kencana Minahasa. Pembangunan, tentang pembangunan. Iya, ini apa, lima quick wins dang. Iya. Jadi itu jadi penting dorang pe pembicaraan, poin penting dorang bahas kemarin itu ini, terutama ini gerakan orang tua asuh cegah stunting itu, no. Lantaran sekarang kok untuk dengar-dengar dang, ada katu banyak keluarga-keluarga itu yang dorang pemerintah bilang penyebab stunting ini keluarga-keluarga yang tidak mampu. Nah, jadi sekarang banyak yang jadi orang tua asuh. Jadi ada dong bilang, ah, ini jadi torang pe, rupa torang pe anak. Iya to, jadi torang pe orang tua asuh. Itu membantu katu tu. Jadi gerakan orang tua asuh cegah stunting. Cegah stunting. Jadi ada depe nama GATI, Utu. Iya. Gerakan Ayah Teladan Indonesia, dong da bicara. Kemudian Tamasya, Taman Asuh Sayang Anak dan Lansia Berdaya. So itu, no. Kiapa katu dorang pe dari anak-anak torang musti sayang. Iya to? Lantaran Jadi katu ini, apa, dorang bahas ini semua apa? Karena ya, namanya program-program bagitu, mo bilang kendala, banyak kendala, to, Pasti, Tin. Yang terjadi di lapangan. Jadi memang katu sekarang dorang bilang pemerintah kan sekarang dorang bilang baru terpilih. Jadi memang banyak program-program yang memang untuk apa, merakyat. Iya. Kepentingan, memang katu dari dulu memang program-program itu kan untuk kepentingan masyarakat, rakyat semua. Rakyat. Nggak mungkin katu kepentingan itu untuk diri sendiri. Iya to. Jadi katu ini, pokoknya dorang pe pembahasan kemarin didukung oleh Bupati Minahasa Selatan katu to. Jadi apa yang dorang rencanakan mudah-mudahan katu semua tercapai to. Iyo. Semoga juga tu ya semua memang katu bukan apa, bukan secepatnya membalik, nyanda, nyanda, secepatnya membalik tangan. Nyanda cepat itu, nyanda. Iyo, nyanda. Sama deng dong bilang, bukan secepatnya ngana makang rica, habis makang langsung pidis. Nyanda, itu semua ada depe program, step by step dorang, orang Langowan bilang, ada, perlahan-lahan. Iyo, pelan-pelan. Dong bilang segala sesuatu yang mo dilaksanakan nyanda pe sama oma-oma bilang, ngoni kira sama deng tiop kapur, pe tiop iko langsung, langsung terbang, nyanda. Langsung terbang. Tu laeng maso di biji mata. Itu katu dorang bilang sama deng torang dulu to, ada depe program, program apa itu dong bilang tu, awal, tenga, deng untuk ke depan dang. Masa jangka pendek, jangka menengah, deng jangka panjang. Iya, ada samua itu. Mar ya, so bagitu samua katu pertama. Kadang-kadang juga ada masyarakat, "Aduh, pe lama lei ini." To, "Aduh, pe lama lei mo beking ini." Napa torang so kurang da bilang, "Pelang-pelang." Jangan terlalu, ada orang tua bilang, "Jangan terlalu kasusu kwa." Iya, jangan terlalu kasusu. Jangan terlalu kasusu. Palang-palang jo. Palang-palang. Dorang bilang, "Biar lambat asal selamat." Asal selamat. Mar kita mo bilang juga ada apa? Apa dia? Kemarin ada datang tu narasumber, kong kita babatanya, "Oh, ada kote ini seleksi." Iya. Seleksi alat kelengkapan Forum Anak Nyiur Melambai. Seleksi kelengkapan anak nyiur melambai. Seleksi Provinsi Sulawesi Utara periode tahun 2025-2027. Iya, iya. Jadi, boleh mendaftar untuk periode pendaftaran tanggal 17 April sampai 9 Mei 2023. Oh, ada seleksi. Jadi dorang mo seleksi ini pengurus Forum Anak Provinsi, anggota Forum Anak Provinsi, kemudian fasilitator Forum Anak Provinsi dan pengurus sekretaris Forum Anak Provinsi dan tim admin website FA Provinsi. Jadi itu depe program for anak-anak semua kah? Iya, itu. Oh, jadi, aduh. Jadi sapa yang mo suka, bagimana ya depe pendaftaran terbuka untuk umum atau harus bagimana itu to? Iyo. Musti ada de katu apa? Iyo, jadi depe tampa pendaftaran juga di mana? Iyo, jadi apa, ngoni boleh mendaftar langsung, to? Itu depe apa ini, pendaftaran ini, itu pengurus, pengurus anak Forum Anak, anggota Forum Anak, fasilitator Forum Anak, pengurus sekretaris Forum Anak dan tim admin website Forum Anak Provinsi. Jadi boleh ada nomor telepon, ngoni mo itu, mo hubungi. Sapa tau, mar cuma kwa ini di dong terima semua bisa, umur berapa sampe umur berapa, kang? Iyo, jadi memang katu ngoni musti batanya jo langsung di sana. Jadi depe informasi syarat mekanisme boleh ngoni akses di apa, https://bit, apa, .ly/syaratmekanismeseleksipengurus FAN M25. Jadi itu jo, langsung ketik jo. Syarat mekanisme seleksi So langsung keluar itu. Huruf besar FAN M25. Iya, FAN M jo dorang so keluar itu, jadi no. Itu. Biasanya bagitu dang kalau untuk ja coba-coba. Jadi lia no di situ, boleh apa depe persyaratan. Persyaratan apakah musti dia seorang pegawai atau dia so umur berapa itu bagitu to? Jadi ada depe persyaratan. Iyo. Langsung jo ngoni buka itu to. Supaya katu kadang-kadang kan ada tu nona-nona, nyong-nyong, ada tu dong bilang, "Ah, aduh, rupa ini baru lulus, nyanda ada kegiatan apa-apa." Minta torang mo biking apa? Baik, silakan. Coba. Coba tu bagitu supaya ada kegiatan. Betul. Dorang bilang supaya ada depe pemasukan. Iya, ada biar cuma, cuan. Dong bilang biar cuma tambah-tambah. Tambah-tambah. Untuk biar cuma for mo beli-beli akang pulsa. Biar dia bilang biar cuma mo beli akang, apa, ngana pe bedak dang to. Biar cuma beli akang ngana pe hand body. Iya, skincare. Mar ini, jadi torang lanjut ke topik tentang pelaksanaan ujian akhir sekolah. Ta lia Utu ngana pe anak Keisha kan so lulus. So baru lulus. So ada pengumuman, kang? Sudah, so pengumuman dia lulus. Dia kok dia dari SMA Negeri 3 Tondano. Jadi tinggal perpisahan sto, kang? Tinggal perpisahan. Ada mo bikin perpisahan to? Dorang pe rencana kata ada mo bikin, mar ada dengar-dengar kata pemerintah Kabupaten Minahasa nyanda kase sto tu. Oh, bagus dang. Nyanda kase. Supaya nyanda bebankan ke orang tua. Iyo. Jadi beking jo di sekolah rupa dong ja beking itu, antara lia di mana itu di Jawa Barat. Beking jo sederhana. Beking satu kali jo dang. Mar meriah. Kong dorang di tenga lapangan, kong ba basirang aer. Basirang aer, ba tatawa-tatawa. Iyo. Paling kwa pulang rumah bersin-bersin. Jadi kalau ada anak bilang, "Aduh, masa le bagitu?" Itu kan torang pe kenangan. Iyo. Itu kan supaya dapa ingat torang pe masa-masa SMA. Iya. Apa ta mo tanya sekarang? Iya. Ngoni masih ingat, so lupa. Iyo. Serta ngoni so kuliah so lupa, ngoni so kerja so lupa itu. Paling ngoni kurang bilang kenangan di SMP, ada menunggu, menunggu di sini. Pe lama, akhirnya semut merah yang muncul. Jadi ini ujian sekolah, apa, di sekolah SMA sudah. Sudah. SMP, kang, dia kok April sampe Mei. Jadi SD, ujian akhir yang SD ini April sampe, jadi Mei ini, no? Tadi juga, Tin, untuk lewat kemari di sekolah-sekolah, masih ada tulis, "Harap tenang." Tenang, itu, ada ujian. Apa sto dong tulis itu, no? Untuk kan da balewat, mar sadiki cepat untuk, oh, masih berarti masih baujian. Iyo, ada yang masih ujian. Tapi kalau SMA sudah toh, so pengumuman. Iyo. Ah, ini SD, terakhir SD, no? Semoga juga tu ya, di hari-hari apa, torang juga musti ciptakan tu, umpamanya kalau ada di kompleks sekolah, Sekolah. Torang pe sound system, iyo, musti kase Jangan putar kuat-kuat, jangan kasiang putar kuat-kuat. Tu ngoni pe lagu-lagu, musik-musik, to. Torang jaga kasiang tu, apa, anak-anak pe, Supaya dong tenang, kasiang, Tin. Pe pikiran supaya tenang mo bapikir. Bapikir. Lantaran kalau namanya ujian, Tin, jadi penuh dengan pemikiran, harus berpikir, di apa yang dia belajar, iyo to. Jadi katu dia ciptakan dorang pe ketenangan dang, supaya dorang juga fokus, dorang bilang fokus. Karena ini ujian akhir kan di akhir, biasanya di ujian nasional ini, biasanya depe pelajaran-pelajaran matematika, kang, Iya, iya. Bahasa Indonesia, IPA, biasa begitu. Ya, yang ada penting-penting. Jadi ada juga pelajaran lain, no, di ujian itu. Iya. Mar memang katu juga dorang untuk ja tanya, tu bilang, kalau ujian nasional, dong bilang ujian nasional kadang-kadang tu depe so tu ulangan-ulangan harian kadang-kadang juga so nda ada pengaruh. Iyo, jadi ini kok ujian nasional ini depe tujuan apa? Iya. Dong mo ukur ni anak-anak pe kemampuan akademik ini, siswa ini. Iya, iya. Jadi ini salah satu indikator supaya untuk pencapaian dong pe standar kompetensi lulusan ini. Kompetensi, iya, no? Begitu. Jadi memang katu dorang, ngana pe IQ dorang musti apa? Iya. Itu kadang-kadang juga ya, ja dorang bilang, ja tamujur lengkali. Kadang-kadang kasiang tu anak pe pande kalo hari-hari. Tiap ulangan harian, serta ujian, serta ujian, dia lupa blank bagitu dang, drop. Mar ini kan kalau ndak salah ya, nanti kurang batanya sebentar ada dialog Forum Kawanua ada narasumber. Karena ini SD yang terakhir tuh ujian, sapa tuh? Ini narasumber? Apa? Narasumber sebentar, Ibu Sulce Raturandang, S.Pd., M.Pd. Dia kepala sekolah SD Negeri 55 Manado. Iya. Jadi apa, ini ujian ini so tu lalu kan cuma nilai pada waktu ujian. Pada waktu ujian. Ah, kalau ini tuh kalau ndak salah, ah, dorang so baku gabung, so baku gabung dari semester 1, semester 2, gitu kan. Jadi dan dia bilang semester ganjil, kang. Jadi so baku tambah depe nilai itu. Iyo, sama di SMA dang tu hari. Iyo. Jadi selain ada nilai ujian nasional, ngana pe ulangan-ulangan harian, semester, mid semester, kase baku tambah. Baku tambah. Kong itu depe hasil. Bagitu kan tu bagus, no? Iyo. Jangan katu waktu. Jangan tu dia hari-hari pe pande, kong serta pada waktu dia ujian mungkin dia blank, mungkin dia ada pikiran, ada apa, kong depe nilai rendah, kong malah dia tu yang nyanda lulus. Dia jo tu lalu-lalu. Tu beberapa, berarti ndak usah sekolah jo langsung ujian. Iya. Kalau ndak ada penilaian begitu, tu berapa tahun lalu, ada tu setengah sekolah nyanda lulus, ada kasiang tu pande skali nyanda lulus. Ya, tu yang nyanda talalu pande, dia tu lulus. Mar ya sekarang katu dorang so, mungkin dorang so evaluasi, dorang so lia-lia, so ada masukan-masukan. Kita jadi kok setiap ganti ke menteri, ganti lagi depe, ganti depe kurikulum. Kurikulum. Jadi itu. Iyo. Jadi biasanya tiap tahun toh, ini ada dua semester, semester ujian. Apa, per semester ada dua kali. Ujian tengah semester, deng ujian akhir semester. Jadi itu. Jadi ya memang itu nilai itu yang dorang kase baku tambah so untuk depe hasil akhir, no? Iya. Ujian to. Semoga juga depe nilai dari itu dong se baku tambah. Iya. Di pelaksanaan akhir-akhir bagini, memang katu udah ekstra ketat. Iya. Torang pe mama-mama, papa-papa, apalagi di saat-saat mo ujian. Kalau SD, SMP, SMA, misalnya so lulus. Iya. Kalau SMA, boleh maso di SMA negeri, sapa tau ada beasiswa. Beasiswa. Kemudian SMP lagi, toh? Maso di SMP negeri deng, supaya katu, ada bantuan-bantuan pemerintah. Bantuan-bantuan, iya, biasanya SMA negeri ada beasiswa, toh, begitu. Utu da batanya, no, di sekolah, toh, beberapa bulan lalu tentang ini penerimaan beasiswa. Ini kote musti ada surat keterangan dari pemerintah setempat. Harus. Bahwa dia berdomisili di sini, iyo, dan bahwa memang dia tidak mampu. Bahwa depe orang tua pe apa kote, pekerjaan seperti apa, depe hasil. Dong ja periksa itu tuh. Supaya dari pemerintah, dari sekolah boleh dang dorang bilang usulkan ini anak-anak ke dinas. Supaya jadi dorang perlu dibantu kwa itu. Perlu dibantu. Jadi tan tau dang, dong bilang, "Oh, ada kwa anak yang dorang mampu, tapi dapa beasiswa." Iya. Oh, mungkin dia dekat dengan api sto. Itu sto, no. Sehingga dia benaut. Apakah masih ada tu bagitu? Toh? Nintau dang masih ada tu bagitu atau so nyanda? Iya. Dorang bilang, ada kok lengkali kata tu bagini, bagini, kiapa kata ja dapa? Iya. Kan torang tre memang tu yang perlu skali, nyanda dapa. Ah, iyo to. Mar banya no yang katu dapa tu. Iya. Pokoknya dorang mungkin so seleksi memang butul-butul, no. So itu. Dorang pigi di rumah, dong pi lia, dong pi tanya. Kan keterangan dari lurah le to. Iya. Mar lurah lagi, jang karena basudara, biar mampu lurah bilang tu keterangan tidak mampu. Nah, itu, ada no? Kan tu bagitu. Jadi kalau memang ndak mampu, ndak mampu. Kalau mampu, mampu, begitu. Lantaran ya, di bawah meja so ada yang mampu da kase di bawah tu. Di bawah meja ada capati. Oke. Iyo. Torang mo dengar informasi dulu, baru Utu deng Tin mo baca SMS WA 082195835080. Boleh di TikTok, di FB, dan di YouTube. Yo. Torang pe topik pagi ini tentang pelaksanaan ujian akhir sekolah. Sekolah. Oke. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Halo RRI. Halo RRI. Iya, Halo RRI. Ngoni semua bisa sampaikan semua keluhan, masalah atau informasi melalui SMS, WhatsApp, dan media sosial secara langsung di 08161612121 setiap hari Senin dan Jumat pukul 10 pagi sampai pukul 11 siang Waktu Indonesia Tengah. Suarakan masalah Anda dan temukan solusinya bersama Halo RRI. Halo RRI. Kanal Kenangan RRI. Bisa Anda dengarkan di aplikasi RRI Digital dan Digital Audio Broadcasting Plus. Jangan lewatkan rangkaian kenangan yang akan kami sajikan untuk Anda. Kanal Kenangan RRI. RRI Jazz Channel. Available at RRI Digital and Digital Audio Broadcasting Plus. Follow our social media, Instagram and TikTok at RRI Jazz Channel. RRI Jazz Channel. Jazz up your life. RRI Digital. Nikmati kemudahan interaksi, partisipasi, dan kolaborasi dengan RRI Digital. Interaksi, dengar dan saksikan siaran langsung kami, daftarkan akun kamu, dan mulailah berinteraksi di setiap program dan konten kami. Partisipasi, kreasikan konten kamu dengan berita, podcast, vlog, film, musik, dan playlist. Kolaborasi, kami mengajak berbagai komunitas untuk berkembang bersama melalui digital platform. RRI Digital sekarang menghadirkan terobosan baru, workspace platform dan online learning platform dengan fasilitas-fasilitas unggulan, monitor impact dan outcome, meeting online, video conference, dan library. RRI Digital menghadirkan fitur-fitur untuk peningkatan interaksi, partisipasi, kolaborasi, workspace, dan learning. Yuk, segera download RRI Digital. Kanal informasi, kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke, masih di Pro 1 RRI Manado. Selamat pagi bagi yang baru bergabung dan terima kasih yang masih setia mendengarkan dan menonton acara Baober. Topik hari ini tentang pelaksanaan ujian akhir sekolah. Iya. Silakan Anda berkomentar, saran, masukan, jangan bertanya. Kalau Anda bertanya, silakan bertanya pada rumput yang bergoyang. Utu dan Tin mo baca dulu, silakan Utu. Ini juga ada dari di YouTube nih. Ini ada dari Arifandi. Tabea Om Utu deng Tante Tin. Semangat untuk torang pe anak-anak yang ada di sekolah yang sementara melaksanakan ujian akhir sekolah. Semoga jo ngoni samua bole mo dapa hasil yang memuaskan ne. Kong jang lupa blajar bagitu. Terima kasih. Iya. Ini shalom, damai di hati. Selamat pagi Tante Tin deng Utu, Baober di Radio Republik Indonesia tetap jaya. Amin. Untuk istri Om Noldi yang sedang dirawat di Rumah Sakit Tonsea, semoga sehat seperti sedia kala. Amin. Tuhan Yesus menyembuhkan lewat tangan dokter dan perawat. Dari Mas Enos, dokter AC mobil di Airmadidi, Minahasa, Sulawesi Utara. Oh, Mas Enos. Iya. Pendengar setia le. Iya. Ini ada juga dari Reni Octavia. Tabea. Tabea, selamat pagi. Boleh berkenalan. Semangat pagi nih. Oke. Iya, ini. Sebut jo di bengkel-bengkel, sopir-sopir, kapal-kapal, nelayan, petani, kong torang laskar-laskar tak berguna di rumah apung. Batu Angus, pendengar setia setiap hari. Batu Angus. Radio ndak mati-mati. Ndak ja sebut, kang. Iya. Oh, iyo. Iyo. Jadi yang ada di tempat-tempat wisata, bagitu toh? Iya. Nimbole cuma khusus, musti seluruh tempat-tempat wisata di mana pun, khususnya di Batu Angus. Iya, rumah makan terapung. Iya. Pak Jemi. Om Jemi, dia pe ketua di sana. Tanta Nona. Selamat pagi dari Imbun. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Banyak selamat juga buat torang pe anak-anak, apalagi yang dari SMA yang semua akan menuju ke calon sarjana. Banyak selamat, tempuhlah cita-citamu dengan semangat. Dan kalau so, apa, ada yang so mo suka mo kerja, boleh jo cari kerja, cari kesibukan. Terima kasih dari Imbun. Selamat pagi Manado, hari ini Baober, Bapak Utu dan Ibu Tin, cuaca cerah berawan. Ya. Selamat dan sukses untuk adik siswa-siswi yang sudah selesai ujian sekolah dan yang telah lulus. Dan semangat untuk yang akan dan sementara ujian akhir nasional. Ya. Dulu kita pas ujian kelulusan SMP, apa ini? Beda Ebtanas, evaluasi tahap akhir. Ebtanas. Nasional duluan. Oh, dulu Ebtanas. Baru Ebta, evaluasi tahap akhir. Terima kasih. Iyo, dari Siska. Ebtanas, ya, evaluasi. Sama, torang le pernah dulu le. Torang so lewati itu samua. Ini ada dari Aiki 9. Semangat pagi Om Tutu deng Tante Tin. Banyak selamat yang sudah meraih prestasi dengan kelulusan. Tapi kasiang ada tu anak-anak SD masih sementara berjuang. Semoga perjuanganmu bisa meraih cita-cita dan prestasi. Terima kasih. Ini di TikTok dari Aci Jo. Mat pagi, terkait beasiswa, mungkin baiknya beasiswa prestasi agar kata siswa termotivasi. Oh, iya, oke. Dari Onde, selamat pagi, Baober. Pagi, Tante Tin, Icat. Dan Om Utu. Aduh. Aduh, selamat, terima kasih so dapa berkat dari torang pe. Pagi-pagi so dapa. Iyo, semoga cepat jadi ketua PWI Sulut. So dapa. Ini, selamat pagi. Pagi-pagi. Dari Ondos. Selamat pagi Tante Tin deng Om Utu. Kita pe pengalaman dulu laeng. Kalau dulu komang torang ba ujian, aduh, ada ja tulis di bawah, di bawah dang, apa ini? Di bawah krak, krak baju. Depe jawaban-jawaban. Mar skarang, aduh, masih jauh le so dapa tau. Lantaran ada CCTV. Dari Ondos. Tapi tama SMP, tempo ujian kita, dia tulis di pala-pala. Iya, betul, kembali. Kita bilang, "Kiapa dia agak-agak ke bawah?" Iya. Dia angke depe rok bagini, dia dapa baca. Ini, selamat pagi, Baober, Om Utu, Tante Tin. Bicara topik ini, biasanya ada siswa konvoi pake seragam yang sudah dicoret-coret. Tolong sekolah dan orang tua siswa bina tu siswa supaya melakukan hal-hal yang positif demi kebanggaan orang tua dan sekolah. Dari Pak Sagai, Kota Bitung. So itu, no, sekali, Pak Sagai. Mo bikin perpisahan kong dong babataria di jalang. Aduh, memang. Jadi memang dari apa, iyo to, anak, orang-orang tua so musti taru kira bae-bae. Iyo. Selamat pagi, Baober, dari Romi Cole. Tante Tin deng Om Utu, semoga jo ada sehat-sehat. Torang doakan selalu Om Utu deng Tante Tin selalu sehat-sehat. Amin, amin, amin. Bukan cuma torang pe pimpinan negara tu torang mo doakan deng Tante Tin. Torang berdoa pa ngoni, ngoni berdoa pa Tante Utu. Lantaran susah mo dicari. Acara Ober kata paling yahut. Oke, dah. Iyo, kong kalau ASN prestasi, boleh dapa apa? Iya. Dapa marah. Dari Frans di Dewan. Tabea Om Utu deng Tante Tin, tu yang so lulus ujian akhir, kong mo rencana suka mo kuliah di Fakultas Kedokteran, perhatikan bae-bae tu ilmu yang ada, yang ada dapa. So pernah le, kiapa ngana pe doi? Ini ada dari Tanta Ice. Selamat pagi, Baober, Tanta Tin dengan Om Utu. Dari ini Tanta Ice di Minahasa Tondano. Aduh, da dengar tu pengalaman, Tanta Ice lele pengalaman. Dulu Tanta Ice suka skali ja batulis di jari. Kong sebelum maso, tu guru so suru cuci tangan, ilang samua tu da tulis. Pengalaman ne, supaya katu pagi-pagi so mo batatawa, Tanta Ice kata di Tondano. Shalom pagi, Baober, salam sehat untuk Ibu Tin dan Pak Utu. Yo. Juga semua kru RRI dan semua pendengar RRI. Mengantisipasi topik hari ini, torang sebagai orang tua cuma mo jaga dorang pe kesehatan dengan imun. Betul. Supaya mereka boleh melaksanakan tugas belajar dan ujian mereka boleh tercapai. Semangat buat anak-anak yang mengikuti ujian. Cuaca di Talawaan lagi cerah, secerah Ibu Tin deng Pak Utu pe Baober. Makasih. Ya, terima kasih. Salam sehat dari Ibu Siska di Talawaan. Salam sehat, salam untuk keluarga Ibu Siska. Iya. Ada dari Nova Nender. Selamat pagi Om Utu deng Tante Tin. Pagi juga. Selamat pagi samua ne. Dari Nova Nender kata di Watulambot. Semoga jo torang pe anak-anak boleh lewatkan ini ujian dengan tetap semangat dan sehat selalu. Baober mantap. Terima kasih doanya. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Kita so lewati kamari tu ujian SD, SMP, SMA, deng S1. Syukur ada lulus semua. Mar tu ujian hidop belum habis-habis sampe Jerman di Bitung. Kasian juga. Dapa sayang ngana, kang. Kasian deh lu, Jerman. Samua itu ada ujian. Iya, tu namanya ujian. Ngana lulus atau nyanda. Iya, tu kurang terserah pa ngana, no. Ini juga ada dari Lestari Mariani. Iya. Tante Tin deng Om Utu, selamat pagi. Kita mo kase semangat buat torang pe anak-anak yang sedang mengikuti ujian sekolah. Selamat berjuang, semoga cita-citamu bisa tercapai. Jaga itu kesehatan, ne. Selamat pagi juga buat Tante Tin deng Om Utu. Tetap semangat. Iya. Ini di TikTok Hardelin Bawotong. Ya. Pagi, Tante Baober, Tante Tin deng Om Utu. Pagi. Selamat bagi yang so lulus dan lanjutkan ke universitas. Semangat. Semangat. Iya, banyak universitas di Sulawesi Utara ini. Kurang mo pilih. Ada dari Rahma Pombaile. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Betul dang Tante Tin ada bilang tadi. Memang sekarang katu banya yang baterima beasiswa dari dorang yang so mampu. Malahan ada yang jarang skola, mar terima beasiswa. No mo bilang apa le, kang? Yang aktif tre tu siswa nyanda pernah terima beasiswa. Jadi harus diseleksi bae-bae, Seleksi bae-bae. Baik di SMA, SMP, baik di universitas, tolong kase yang seleksi bae-bae. Itu, no, jangan katu torang lia-lia orang, iya to. Selamat pagi, Baober, Bung Utu dan Ses Tin. Iya. Soal ujian akhir semester, kang, ini SK UAS, kang. Sekarang lebih mudah dilewati oleh para siswa jika dibandingkan dengan masa sebelumnya di masa Ebtanas dan ujian akhir nasional yang tingkat kesulitan lebih tinggi. Oleh karena itu, lulusan siswa yang ikut ujian akhir semester sekarang kualitasnya jauh di bawah hasil lulusan program Ebtanas dan ujian akhir nasional. Terima kasih, nih. Terima kasih juga. Ada dari Meiti. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Mo bilang selamat berjuang buat torang pe anak-anak SD yang masih menjalankan torang pe ujian nasional. Semoga jo kasiang apa yang dorang pikirkan, apa yang dorang belajar, boleh dorang tuangkan di kertas yang putih. Terima kasih dari Meiti. Iya, ini selamat pagi tim Baober. Buat anak-anak yang sudah selesai ikut ujian maupun yang sementara dan yang akan mengikutinya. Semoga lulus. Amin. Amin. Jangan lupa akhlak juga dijaga. Terima kasih. Dari Sumompo. Dari Andika Aliu. Mantap, Baober. Semangat buat torang pe anak-anak. Oke, dang. Ini, shalom, selamat pagi, Tante Tin, Om Utu. Pagi. Dan semua fans Baober di mana pun berada. Dari Jedi di Airmadidi. Anak saya mahasiswi Unklab. Ya. Biasanya sebelum jam 7 so harus di kampus. Hari ini perginya jam 7.30, jadi masih sempat dengarkan Tante Tin deng Om Utu. Oh. Anak saya ketawa ketiwi dengar Tante Tin deng Om Utu. Dia bilang, apa, mood booster sekali Tante Tin dan Om Utu, kata. Ya. Saya jawab, "Adek tidak boleh pangge tante deng om, harus pangge Oma Tin deng Opa Utu." Kuliah rajin supaya bisa jadi berkat bagi banyak orang. Amin. Seperti Tante Tin deng Om Utu. Hormat orang tua supaya panjang umur. Amin. Amin. Semangat ujian akhir, adik-adik, jaga integritas. Makasih banyak, Tante Tin deng Om Utu. Terima kasih. Semangat, adik yang mo pi kuliah. Ini juga dari Lisha Tampi. Selamat pagi, Tante Tin deng Om Utu. Pagi-pagi. Selamat pagi samua, ne. Iya. Mo suka bakomen, mar so nda ada anak baskola. Tondano cerah, cuma mo bilang semangat katu buat torang pe anak-anak yang masih menempuh ujian akhir. Terima kasih. Ini di luar topik. Cuma mo tanya, itu jalan Minawerot sapa pe tanggung jawab? Soalnya so semakin rusak. Kamu nanya. Jalan Minawerot itu bukan provinsi, sto kabupaten. Iyo, tahu itu jalan kabupaten, provinsi, badan jalan. Iyo, badan jalan dan jembatan. Kalau jalan baru, dorang bilang jalan bypass, itu sto provinsi. Mar kalau Minawerot kan dorang adalah kampung, dorang ja bilang. Itu do, Utu cuma tahu. Lantaran Utu dulu kok baskola di sana, Tin. Di Lambean, di Don Bosco. Nah, ini ada dari Handri Tilex. Iya. Selamat pagi, Baober. Pagi-pagi. Tante Tin deng Om Utu yang selalu memberi semangat buat torang yang mendengarkan Baober. Torang mo kase semangat pa torang pe anak-anak. Semoga yang lagi ujian bisa mendapatkan hasil yang bagus. Amin. Dari Handri Tilex. Ini, selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Utu. Yo. Jangan menyontek saat ujian. Yo. Kesuksesanmu tidak ditentukan oleh nilai ujian atau nilai raport, tapi dari perjuanganmu. Perjuangan, betul. Dari Mas Sandra. Mak Sandra. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Memang katu kalau pengalaman dulu, kang, waktu torang masih skola, banya yang lucu-lucu, ada yang mo manangis nembole, ada yang mo tatawa nembole. Mar, kalau tadi memang banyak juga pengalaman. Kita komang pe pengalaman, kita ada batulis itu di tangan, serta ujian kamari, nyanda kaluar samua. Ya, cuma biking kotor jo di tangan. Ada Mak Sandra kata, oke. Ini dorang da kirim, ada edaran, ada edaran dari Kementerian Agama Kota Manado. Ini apa, tentang apa ya? Himbauan pencegahan dan pengendalian gratifikasi dalam penamatan siswa pada satuan pendidikan RA dan madrasah di Kota Manado. MA dengan madrasah. Madrasah Sanawiyah untuk memastikan tidak ada pungli dan gratifikasi pada kegiatan perpisahan dan penamatan yang dilaksanakan oleh satuan pendidikan. Kegiatan perpisahan dan penamatan siswa dapat dilaksanakan, namun tidak bersifat wajib. Wajib. Apabila satuan pendidikan melaksanakan kegiatan penamatan siswa, maka dilaksanakan secara sederhana dan mengutamakan acara syukuran dengan menggunakan fasilitas pada madrasah masing-masing. Oh. Ya, betul. Jadi nyanda dituntut untuk dang berhura-hura. Jadi secara jo sederhana. Dilarang kita mungut biaya di saat apa, penamatan. Dalam bentuk apapun. Jadi kalau mo minta pa orang tua itu so nimbole. So nimbole. Jadi sekolah jo yang mo bekeng bagimana, atau ngoni bawa kukis satu orang dua, torang mo bekeng perpisahan di halaman sekolah. Nah, itu jo, bawa air minum, tumbler. Iya. Itu. Ngoni bawa jo dua, satu ngana makang, satu ngana pe mama makang, atau ngana pe papa makang. Kalo ibu guru jo, biar jo torang haga-haga. Ini ada dari Yulita Rompas. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Pendengar setia dari Kiniar. Rupa masih malo-malo mo kaluar, semangat, Baober, ne. Jangan lupa smokol pagi, kata. Salam juga buat torang pe anak-anak yang sementara menempuh ujian di sekolah. Oke, iya. Ini selamat pagi, Baober, sehat for Tante Tin deng Om Utu. Cuma mo kase inga pa siswa dan mahasiswa, apapun jurusan ngoni da ambe di sekolah dan kuliah, tetap semua depe ujian di masalah keuangan. Makasih dari Stevi di Minut. Betul. Kadang-kadang juga kasiang dorang mo suka mo apa, mo suka kuliah mar terbengkalai de, terbengkalai kata. Apa dengan keuangan. Iya. Biasanya begitu, nang. Dari ini, dari Alexander Lompoliu. Selamat pagi, Baober. Pagi, pagi. Tetap semangat, tabea. Tukang Baober jangan lupa smokol, ne. Kong tetap eksis untuk memberikan ober kepada warga Sulut dan seluruh bangsa Indonesia. Awas tu Jack so lapar. Pi lia kamari. Salam buat torang pe anak-anak yang sementara menempuh ujian akhir. Iya. Oke. Pagi, Baober, sekarang musim penerimaan, apa, maba di perguruan tinggi. Banyak joki-joki terciduk ada di Unhas, Unpad, dan lain-lain. Pada umumnya joki-joki tersebut memilih prodi kedokteran. Tidak menutup kemungkinan di sini joki bisa ada. Semoga aparat kampus jeli monitoring karena jangan ada orang dalam terlibat di joki. Terima kasih. Terima kasih. Dari Rian di Malalayang. Ini dari Mario. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Dari torang di Minahasa, pendengar setia di Minahasa, Om Mario bersama keluarga. Bicara tentang pelaksanaan ujian nasional, memang ketu setiap, betul Tante Tin bilang, setiap menteri, setiap pimpinan, depe kurikulum berubah. Begitu juga anak. Yang penting torang pe anak-anak pe pikiran tidak berubah. Terima kasih. Ini di TikTok. Pagi Tante Tin deng Utu yang cantik dan ganteng. Yo. Aduh, so nak talalu te. Cuma mo bilang, semangat for ade-ade yang mau ujian akhir. Oh, iya. Oke. Selamat pagi dari Marice. Selamat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Tentang pelaksanaan ujian akhir nasional sekarang, apalagi di sekolah-sekolah, so memang katu so bagus. Banyak sekali anak-anak yang juga so boleh menempuh dorang pe ujian. Kalau ta pe anak dia batanya to, dia tanya, "Bagaimana tadi ada mata pelajaran apa?" Dia bilang, "Oh, tadi bahasa Indonesia." Kong ada beking jo boleh jo. "Oh, tu kita ada belajar, ada kaluar tu sebagian." Terima kasih. Dan juga harap orang tua kata memberi semangat kepada anak-anak, apalagi yang baru SD. Iya. Oke, dang, dari Tante Marica. Ini dari Pak Jemi ini. Rumah Apung 88 Batu Angus, Kota Bitung. Siap terima Tanta Tin deng Utu. Wih, bagitu dang. Mo sambut deng kabasaran, kabasaran ini, siap-siap jo. Pengalungan bunga, Tin, iya to? Belum rasa le, nah, so kase depe video, eh. Belum rasa le depe ikang. Jadi lapang-lapang. Rumah Apung Batu Angus lapang-lapang. Lapang-lapang. Dia pe tersedia menu yang enak-enak. Musti katu, iya to. Kase bilang-bilang sana, senggol-senggol akang sadiki. Iya. Ini ada dari Yulianti Malensang. Semangat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu, selamat menikmati hari yang baru. Mo bilang kwa, Talaud sekarang cerah ceria. Terima kasih. Torang lei sementara menjalankan ujian akhir sekolah. Oh, iya. Ini salam Rabu ceria for Tante Tin deng Om Utu, Baober. Yo. Tetap semangat, anak-anak yang sudah lulus dan yang masih mengikuti ujian, lebih khusus for ponakanku yang akan lulus SD. Di SD apa, SDH Paniki Pamela Renata Dinda. Ya. Kumaunang, semangat. Oh, Renata Dinda Kumaunang. Semangat. Semangat terus. Terima kasih for Tante Tin deng Utu dari Ibu Joyce di Kairagi 1. Terima kasih. Ada dari Tres Wulansari. Selamat pagi. Selamat sehat-sehat selalu nih, Tante Tin deng Om Utu. Semangat. Betul. Selamat pagi, Tante Tin deng Utu. Selamat pagi semua yang mendengarkan. Ya. Salam sehat, jangan lupa sarapan. Cuma mau sampaikan, minta tolong untuk Dinas Pendidikan, togor akang kwa itu sekolah MTS, apa itu? Dorang talalu banyak minta doi for perpisahan. Oh, iyo. Dorang pe kira ini doi cuka, jaga, cuka, dia tu cuma kwa ini. Cuma. Dong pe kira ini doi cuma jaga pete-pete. Terima kasih, salam sehat. Tadi dang so ada edaran dang, edaran dari apa, untuk perpisahan itu tidak boleh, Kementerian Agama. Minta-minta doi. Apalagi MTS deng, iya, apa itu, madrasah. Madrasah Sanawiyah. Ada juga dari sapa ini? Samuel Latuheimalo. Mantap, Baober. Oke, T2 Family. Selamat pagi, Om Utu, Tante Tin. Semangat selalu, ne. Torang selalu kase semangat pa anak-anak yang sementara ujian akhir sekolah. Oke. Iya, ini dari Mom FK. Pagi, Baober, Tante Tin, Om Utu, semangat selalu, jangan lupa sarapan. Ada so? Ini, pagi, Baober, Tante Tin, Om Utu. Ubur-ubur ikang lele. Ya. Ujian nasional so pernah le. Dapa inga dulu tiba-tiba langsung jago berdoa. Jago jurus ninja, jago basulap, dan macam-macam. Mar bae le da lulus. Ya. For ade-ade SMA ya, jangan senang dulu ne, lewat SMA masih ada tantangan ke depan yang lebih berat. Betul. Masa SMA itu baru depe ujung kuku kehidupan. Pintar saja tidak cukup untuk jalani hidup. Jadi, usahakan jaga akhlak dan attitude. Ya. Hargai orang tua dan orang di sekitar. Om Utu, Tante Tin, tahun berapa da iko Ebtanas kata? Duh. Kage satu angkatan torang. Itu jo dulu. Sehat selalu, Tante Tin, Om Utu, dari Om Gode. Kita tahun 85. Iya. 85 kita. Utu 84 tu. Nae-nae sadiki atau turung-turung sadiki? So lupa le, so 85 lama kita. Ini ada dari T2 Family. Semangat pagi, Baober, Tante Tin deng Om Utu. Ada Mas Audi juga. Selamat ujian akhir buat torang pe siswa dan siswi SD. Oke. Iya, dari Frans di Dewan. Tabea, Om Utu deng Tante Tin. Tu yang so lulus ujian akhir, kong mo rencana suka mo kuliah di, oh, sudah ini tadi, bae-bae. Ilmu yang ada. So dua kali do, Frans. Iya, ada dari Ibrahim Aji. Iya. Baober, sekali di udara tetap di udara. Oh, dia na ada cuti dia di Jakarta. Oh, di udara. Ada dari Om Richard Kundiman. Mantap, Baober. Oke dah. Ini tabea, Baober, Tin, Utu, Tomohon, Jokowi. Birman pe anak baru lulus TK, langsung kerja. bajaga warung deng dia pe mama. Ya, yang penting itu ada pemasukan. Ada dari Alexa, Alex. Jokowi ini macam-macam. Alexander. Pagi, Ba Obe, Tante Tin deng Om Utu. Mo bilang kwa, itu pelaksanaan ujian sekarang memang so lebe bagus. Cuma komang, supaya itu ade-ade tetap semangat, torang juga orang tua memberi semangat belajar for dorang. Salam satu profesi. Oke dah. Iya, Om Utu lulus tahun berapa kata waktu SMA Don Bosco? 84. Heeh, 84 kata dia. Iya, SMA Don Bosco Om Utu. Iya. Banyak sekali Om Utu Berce, Om Utu pe Yopi, banyak orang, Om Jeffrey, Tante Eke, banyak Utu pe satu-satu jamang, Tante Meiti, banyak. Semua kan satu kelas. Ada hampir 100. Siapa tahu sampai jam 8. Ada nama dari no name. Ya, tanpa nama kata Tin. Ober memang mantap dan terbaik kata. Maju terus torang pe anak-anak yang sementara menjalankan torang pe ujian akhir sekolah. Oke dang. Maaf ne, ini masih ada itu. Ada dari torang pe sudara juga. Selamat pagi. Pagi. Dari sudara, dia pe nama kata sudara. Oh, basudara sang torang. Berarti basudara. Berarti torang samua basudara. Torang samua basudara. Dan mo bilang tu ujian anak-anak SD memang mo beking berat pa orang tua nyanda, mar beking senang. Lantaran kiapa? Tapi anak pagi-pagi skali le so bangun. Dia kurang suka-suka mo pi skola. Lantaran kata dia bilang, "Kiapa dek so mo pi skola pagi-pagi? Kita kok da belajar bae-bae tadi malam." Terima kasih dari saudara. Ini di TikTok dari Perfil Falso. Yo. Pagi Ba Ober, dapa inga ujian bagini dulu. Kalau soal objektif, jawab dengan cara tak tik tol. Semangat ujian. Tik tak tol. Ya, tak tik tol. Iyo. Tik tak tol, iyo. Tik tak tol. Ah, sambarang jo napa garis-garis bagitu kan. Kalau Utu dulu suten. A, B, C, D, iya toh? Ya. Oke, boleh. Ada yang dia isi begini. Saya ciri tu bolpen, angka begini, lempar ya. Lempar. C. Oh, di sini berarti A. Lah bilang spekol. Cuma aja spekol kote. Oke. Yuk. Waktulah yang memisahkan kita. Sekian Ba Ober untuk pagi ini. Terima kasih kebersamaan Anda yang sudah mendengarkan di radio kecil, radio besar, RRI Digital, menonton, mendengar di TikTok, di FB, dan di YouTube. Ya. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam laci. Cakep. Kalau ada kata-kata yang salah, jangan simpan dalam hati. Betul sekali. Kita bisa untuk jumpa kembali lain waktu, lain kesempatan. Selamat pagi, selamat berkarya, sukses selalu. Dah. Dah.